Erima. Who are giving money and we've had maybe the candidates who lost in some primaries they are being funded by other parties outside so it is not free and fair if we are to say yeah that is my point some people are giving out money because they have supporters from outside thank you nkanye nka NRM flag bearer I'm not happy kushanga there is a certain candidate who is being supported by another party by my party kushanga NRM ne supporting a independent candidate kandi batakumpereza support. Aha university ninsiima abaana bangye mukama Ruhanga nkoku abebembeire okureeba ngu mukama Ruhanga abebembeire aha church kandi yabebembera aha ishomero kwonka mukama ninsiima ntaine bugarukiro. Kati guno ogw'okusooka naye tetumanya oba aja kutuyamba. Ate mwebalire ddala kutuwa eky'okunywa. Nyowe obu okundeeba aha, nkurire omu yunivasite kandi ninkateera kandi nkateerera owaitu. Aha kishaayi kyaitu baamanya otagarira ningunywa, niinywa embogo. N'omuha akaruuru ahabw'okuba n'omuntu murungi kubaasa kwebembera yunivasite akanya aine nyekyakare nungi kuheereza akaruuru kabasiimwe Ruhanga amwebembere gye. Iwe noteera akaruuru? Ninteera akaruuru. Bwendwa n'omuntu murungi kuheereza akaruuru nyekyakare nungi agyebembere gye. Mu yunivasite noshoma kyakangahi? Yunivasite ndi omu koosi y'okubanza. Nyowe ngitandikire yunivasite. Ryari? Omwaka ogu 2020 14. Contesting obwa guild president aha university one abaingi nibaba baine big aspirations nibaba baine plans mpango omu politics abamwe nibaba nibenda kuba ba MP or maybe LC chairmans 5 so abaingi most of them abindeebire nibaba niba contestinga with a very bigger vision of becoming bigger politicians but then the other thing is abaingi nibaba nibenda ku leadinga abaana genuinely students omu university so that bakafuna better facilities ahakuba nibaba of course waza kwesimbaho you have to first be in the university for some time kugira ngu okyenge embeera y'abaana bakukora ki bakubeeramu ba lecturers nibabatwaza bata abaana nibafuna where do they stay nibashomesa bata like nk'ebyo mbwenu so hati abaana abamwe apart from the big aspiration okugira ngu namara ngu yesimba ahabwa guild president naye afuna a lot of you know authority kumanya ngu na if he can lead the whole university so his you know na aspirations nanyine nyingi munonga but apart from that nibaba nibenda kureeba ngu abaana omu university bafuna really better facilities kandi babatwariza gye yes.